Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berjumpa di dalam program Syiar Syair, salah satu program Metro TV dalam acara Nuzulul Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita. Di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinat minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dari Lauhil Mahfuz menuju Baitul Izzah yang merupakan langit yang dekat dengan langit dunia ini, yang dekat dengan dunia ini di malam Nuzulul Quran di bulan Ramadan tersebut. Dan malam itu yang merupakan malam 17 Ramadan, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas setelahnya menerima daripada Al-Quran tersebut selama kurun waktu 23 tahun, antara 5 ayat atau kurang atau lebih daripada 5 ayat tersebut di dalam kurun waktu 23 tahun yang merupakan kurun waktu kenabian dan kerasulan Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah kepada umat di alam dunia ini. Sesungguhnya ketika dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima daripada Al-Quran tersebut, wahyu dari Allah taala pertama kali yang diterima oleh Rasulullah adalah daripada surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Disebutkan di dalam Sahih Bukhari bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu senantiasa menjelang menerima wahyu tersebut, Allah taala menjadikan Nabi Muhammad suka untuk menyendiri, dan beliau biasanya menyendiri di Gua Hira. Dan ketika menyendiri di Gua Hira berhari-hari bahkan berminggu-minggu hingga bekal beliau habis. Ketika bekal makanannya habis, beliau turun ke bawah dan Siti Khadijah beliau membawakan bekal untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bagian bawah bukit dan gunung tersebut. Berjumpa di sana, kemudian Rasulullah melanjutkan lagi dari khalwatnya beliau, menyendirinya beliau berzikir, yatahannas, berzikir, berkhalwat, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hingga di suatu malam datang malaikat Jibril kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan memerintahkan kepada Rasulullah, "Iqra, bacalah." Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma ana biqari." Aku bukanlah orang yang dapat membaca. Kemudian juga dipeluk oleh malaikat Jibril. Rasul menyatakan, "Hatta balagha minni al-jahd." Hingga aku merasakan sesak untuk bernafas, sulit dan perasaan berat. Maka kemudian malaikat Jibril berkata, "Iqra, bacalah." Nabi Muhammad mengatakan, "Ma'ana bigari." Hingga 3 kali daripada peristiwa tersebut. Kemudian Rasulullah dibacakan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Ini adalah wahyu pertama yang diterima oleh Rasulullah. Maka Rasulullah pun pulang ke rumahnya, bersegera ke rumahnya, dan disambut oleh Siti Khadijah yang terkejut melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menggigil dan penuh kekhawatiran dan ketakutan, dan berkata, "Zammiluni, zammiluni, dathiruni, dathiruni." Selimuti aku, selimuti aku. Maka diceritakan peristiwa itu oleh Rasulullah kepada Siti Khadijah. Dan Siti Khadijah mengatakan, "Jangan khawatir, demi Allah, Allah tidak akan mengecewakan engkau. Sesungguhnya engkau adalah orang yang selalu menyambung silaturahmi, dan orang yang selalu membantu manusia-manusia yang kesulitan, yang ditimpa musibah, dan orang yang selalu memberikan kebaikan dan menjamu para tetamu." Ini sifatnya Nabi Muhammad SAW bahkan sejak sebelum turunnya Al-Quran. Karenanya itu Nuzulul Quran, malam Nuzulul Quran, malam turunnya Al-Quran, atau yang diungkapkan juga adalah malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar, yakni daripada bulan Ramadan tersebut. Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan.
Dan 1000 bulan itu apabila dihitung lebih kurang sekitar lebih daripada 83 tahun. Barang siapa yang mendapatkan taufik untuk beramal ibadat di malam Lailatul Qadar, maka ibadat dia di malam Lailatul Qadar itu bagaikan ibadat 1000 bulan ataupun 83 tahun lebih, seperti dia beribadat kepada Allah Ta'ala selama 83 tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan taufik, hidayat dan bimbingan kepada kita sekalian hingga kita dapat memakmurkan malam Lailatul Qadar, mendapatkan taufik dari Allah Ta'ala memakmurkan malam Lailatul Qadar dengan hal yang diridhai oleh Allah Ta'ala. Malam 1000 bulan, jadikan itu 1000 bulan zikir, 1000 bulan Al-Quran, 1000 bulan sujud, 1000 bulan tarawih. Jangan 1000 bulan gosip, jangan menjadi 1000 bulan mengumpat, jangan menjadi 1000 bulan sibuk dengan nyanyian atau lagu-lagu yang tidak baik, tapi dengarkanlah daripada hal-hal yang baik, terutama yang isinya sholawat kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang menambah semangat kita untuk sholawat dan mencintai dan merindukan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam hadis, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra, yang bersalawat kepadaku satu kali, Allah Ta'ala bersalawat kepada hamba tersebut sebanyak 10 kali. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallah lana wa lakum insyaallah fi syahr Ramadan wa fi lailatul qadr, wafaqana Allah wa iyyakum lis-siyam wa lil-qiyam wa li irda dzil jalali wal ikram. Alhamdulillahirabbil alamin.